ka? Doon siguro to mo. Amo. Nalo. Tambora naman nanalo. Wala na, patay na to. 3 piece. Ala, buhay pa oh. Kug-kug. Wala na tayo. Oh, ito pa. Sas, damo. Linting. Wag, gago. Gusto mo mabuhay yan eh. Damo. Malaki, putang na, tigre. Ano? Oh my God! Wow! Patas. Talo na itong tambor. Dito, may isa pa. Si Joshua, gahanap mangga. Mangga naman, hiyat pa. Bago yan? Puro lang waya yan. Dami ah.